Hindi kalmaon ket napasamak panagpili baro NBA player ama draft. Dito ket may sanikay ang nakigasang gasat full-blooded Pinoy anay anak. Ngem sakbay dayta senaryo kadagiti kalabes ngal daw adda nagduduma apadto. May panggap panagpa-draft ni Kay Soto iti kasikatan ay ayam tigli 5 tao. Adda dagiti mangibaga adakkel diyan sana iti NBA mapili suna. Iti first round pick palang maawaganen tinagan na. At damet dagiti saan akumbinsido agko na kurang pay laing timanok tayo. Saan pa pang NBA ti adda kano kanya na talento rebeng kano pa agpapigsa ken agpalaing nga gusto. Shout out sa mga bagong subscriber ng ating channel. At sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe mga kadaniw. Agyaman. Sublian tayo tinaangay pa nagpipili NBA draft para kadagiti rookie. Abuklen dagiti basketballista surok a 170 akas kunakon pakaibilangan ni Soto anataraki. First round pick umuna sa ngapulo sa nanawagan tinagana kas tamat aging kanamong pot bilang T30. Second round pick maudi gum itinamnama ketanyan awan lata itigasat na tasaan man lang naikis itinagan na sakbay ti panagpipili ketag sara. When gatsang gasat iti daytagun taway ti manok tayo tasaan keng kuwana imayon ti kanito. Ngem uray man nukasta ti gasat na pagteng ni Kay Soto nananay todo suporta ti paytayo latageng kuwana kas agkay kaysa a Pilipino. Dayta ket umuna pa lang dang iti plano na piag arapaap tinasiglat a basketballista tayo. Ti saan na pan nakapili ten NBA draft 2022 ket may salaing ayog to ti adopay dalya sa atin na karit idadapaw na iti free throw.